Her biri titiz bir çalışmanın, yoğun bir gayretin ürünü olan 4 yeni millet bahçemizi göz bebeğimiz İstanbul'umuza kazandırıyoruz. Arnavutköy şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Arnavutköy Belediye Başkanımız Mustafa Candaroğlu karşımızda Sayın Cumhurbaşkanım. Evet Mustafa Bey, bizleri duyuyor musun? Sayın Cumhurbaşkanım, Arnavutköy'ümüzden kıymetli hemşehrilerimizin selamlarını iletiyoruz. Zatı devletlerinize millet bahçemiz için şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz ve talimatlarınızı bekliyoruz efendim. Şu anda Arnavutköy millet bahçemizin kordela kesimini yapacağız. Ya Allah! Bismillah.